وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. العقبة الثالثة وهي عقبة العوائق. Minhajul Abidin. Aqabah yang ketiga yaitu Aqabatul Awaiq. Awaiq itu jamak daripada aiqah. Aiqun atau aiqatun. Halangan, rintangan. ثم عليك, kemudian atas engkau, يا طالب العبادة, wahai orang yang menuntut akan ibadah. Nah, jadi nang dipandiri oleh Imam Al-Ghazali itu adalah orang nang handak melaksanakan ibadah dengan benar. Karena Allah Ta'ala maulah kita ini tujuannya gasan beribadat. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Tidaklah Aku menciptakan jin dan manusia kecuali ليعبدون, itu dari masdarnya ibadah. عبد يعبد عبادة. Jadi supaya jadi hamba Allah, bujur-bujur ibadah itu gawian daripada hamba. Nah, sesudah melewati dua aqabah, orang nang handak bujur beribadat, pertama aqabahnya ngarannya aqabatul ilmi, kemudian nang kedua aqabatut taubah, lalu memasuki aqabah nang ketiga yaitu aqabatul awaiq ngarannya. Jadi nang pamulaan ilmu dahulu dituntut, yaitu ilmu beribadat pada. Beribadat itu dua macam, ibadat zahir, fikih, ibadat batin, tasawuf. Kemudian dasarnya, pondasinya, ya ilmu tauhid. Nah, itu ilmu tah. Nah, nang penting-pentingnya aja, nang wajib-wajibnya aja, nang tapakai-tapakainya aja, kaya itu. Nah, sesudah itu, sebelum memulai ibadat, itu dimasuki aqabah nang kedua, musti baampih dahulu maksiat. Kada kawa dicampur. Sabujurannya kada kawa ibadat lawan maksiat dicampur. Kada pernah bujur kaya itu, kada pernah bujur. Karena urang maksiat itu jalannya ampah ka neraka. Urang baibadat jalannya ampah ka surga. Maka dua jalan itu bertentangan. Lain banar arahnya, nang ini ampah ka hulu, nang ini ka hilir. Jadi kada kawa bahanu ka hulu, bahanu ka hilir, tabulang bulik kada pernah sampai ka tujuan. Jadi musti batobat dahulu. Nah, lalu orang nang ilmunya ada, kemudian sudah pulang batobat, siap untuk berjalan. Nah, jalannya tadi kada lain baibadat. Jangan ada lagi maksiat. Lalu, nang perlu diketahui sesudah itu adalah bahwa apabila orang menjalani jalan ibadat itu bukan jalan ibadat itu jalan tol, kada. Arti jalan tol itu jalan bebas hambatan, kada. Di jalan ibadah itu ada penghalang-penghalang, ada rintangan-rintangan, ada musuh-musuh nang musti dilalui, musti dihadapi. Nah, lalu diringkasakan, dikumpulakan, dijumlahakan. Napa-apa garang penghalang-penghalang ibadah? Kesimpulannya ada ampat macam. Sudah dahulu perkenalannya. Nang maaur-aur orang baibadat itu pertama dunia. Kemudian nang kedua makhluk, arti makhluk tu manusia, kakawanan. Kemudian nang ketiga ngarannya nafsu. Kemudian nang keempat syaitan. Nah, setiap halangan ini harus tahu kita kaya apa cara maatasinya, kaya apa solusinya, jalan keluarnya supaya kita selamat daripada gangguan nang ampat ini. Nah, inilah nang akan kita pelajari di dalam aqabah yang ketiga, yaitu Aqabatul Awaiq. ثم عليك, kemudian atas engkau. Artinya nih wajib, wahai orang nang menuntut ibadah, وفقك الله تعالى, mudah-mudahan Allah memberikan taufik kepada engkau. Napa nang alaikanya tadi? بدفع العوائق, yaitu dengan menolak seluruh awaiq, seluruh rintangan. Arti menolak itu diatasi tadi. Hatta apabila kita kawa manolak, mangatasi rintangan-rintangan itu, tastaqima ibadatuka. Engkau bisa istiqamah di dalam beribadah. Nah, arti istiqamah itu kawa tarus manarus, kada tamandak-mandak. Wa qad dzakarna, dan telah kami sebutkan, annal awaiqa arba'atun, bahwasanya penghalang ibadah itu ada ampat macam. Yang pertama dunia, nang kedua manusia, nang ketiga nafsu, nang keempat syaitan. Nah, lalu satu persatu ini dipelajari kaya apa cara maatasinya. Ahaduha, nang pertama daripada ampat macam, ad-dunya, ngarannya nang maaur-aur urang baibadat itu dunia. Nah, kada tagawi ibadat. Nah, nang ngaran ibadat itu pulang tamasuk aja manuntut ilmu. Hari ini misalnya nah, kada tatulak pengajian. Napa maka kada tatulak? Ada tuh sibuknya, napakah kasibukannya tuh? Nang pada dasarnya kasibukan dunia. Nah, macam-macam lah. Wa daf'uha, nah, cara mengatasinya dunia itu, menolaknya, innama, hanya saja. Nah, hanya saja tuh artinya kada ada lagi nang lain tuh, ini saja. Huwa, yaitu bitajarrudi anha, yaitu dengan berlepas diri daripadanya. Nah, malapasakan diri daripada dunia, jangan hakun dikarut ulih dunia. Jadi model kaya takarut tadi tuh, dilepas kakarutnya. Wa zuhdi fiha, dan zuhud pada dunia. Jangan ada lagi cinta lawan dunia. Nah, itu aja caranya, kada ada lain tuh. Tajarrud, berlepas diri, zuhud, membenci hati, kada katuju. Dan kedua-duanya ini andaknya di dalam hati. Andaknya di dalam hati. Wa innama, dan hanya saja, lazimaka, melazimkan atas engkau, hadza tajarrudu. Ini tajarrud, berlepas diri tadi, wa zuhdu, dan zuhud, benci kepada dunia, li amraini, karena dua perkara, karena dua alasan. Kenapa maka kita mesti zuhud terhadap dunia? Alasan yang pertama, ahaduhuma, salah satu daripada dua alasan itu, litastaqima lakal ibadatu wa taksura. Litastaqima lakal ibadatu wa taksura. Supaya istiqamah, supaya kita kawa tugul, kawa rutin mengerjakan ibadah. Inya amunnya kita terikat lawan dunia tadi, ada wayahnya kawa baibadat, tapi kena waktu sibuk tamandak baibadat atau bakurang ibadat, itu kada istiqamah ngarannya. Kemudian wa taksura, lalu kawa pulang banyak. Karena awak kita, hati kita, pikiran kita, tenaga kita, waktu kita kada banyak disita oleh dunia. Jadi ibadahnya istiqamah, terus menerus, banyak ha pulang. Nya ini memang nang dicari tuh. Jakanya kawa nang kita cari tuh beibadat itu banyak dan istiqamah. Walaupun istiqamah bedahulu pang, litastaqimanya bedahulu disebutakan karena itu memang lebih penting daripada banyaknya. Jadinya nya ada urang istiqamah baibadat, tapi sadikit, tapi kawa istiqamah. Ada pulang nang sabutingnya, banyak ibadatnya, tapi bahanu-hanu. Nah, kaya itu. Ada misalnya, ada nang sehari sajuz membaca Quran dah, sehari sajuz, sehari sajuz, tarus saja, bila sabulan sakatam, babulik pulang inya, sakatam pulang sabulan. Itu ngarannya sadikit saja tapi istiqamah. Ada jua nang banyak membaca, 3 hari sakatam. Kan, tapi imbah itu 3 bulan, 4 bulan kadada lagi tabaca Quran, kada, mahadang ada urang manyaru pulang tunggu kubur. Itu ngarannya banyak tapi kada istiqamah. Itu di antara dua macam itu, itu bagus nang sehari sajuz tadi tapi terus menerus, daripada nang banyak tadi tapi bahanu-hanu. Sama aja jua tuh, saban malam bangun malam, biar tiga rakaat aja misalnya tuh, bangun tengah malam tuh, sambahyang witir tiga rakaat, sudah. Nah, daripada nang 100 rakaat semalamanan, tapi imbah itu ampih ai. Nah, kaya itu. Jadi sedikit tapi terus menerus lebih baik daripada banyak tapi kada terus menerus. Nah, cuma ada nang terbaik, yaitu banyak terus menerus. Nah, ini nih harat banar nah. Jadi di sini nang dikehendaki dan kawa itu banyak dan terus menerus itu syaratnya sebuting aja, apabila orang zuhud lawan dunia. Nah, jadi alasannya itu tadi, litastaqima laka al-ibadatu, supaya istiqamah bagi engkau akan ibadah. Kawa kita beribadat istiqamah sabuting, kemudian wa taktsura, dan kawa banyak. Nah, keduanya itu takumpul harat banar nah ini nah. Lalu alasannya, fa innar raghbata, maka sesungguhnya bahwa ar-raghbah, raghbah itu artinya gemar, cinta, fid dunya, kepada dunia, lalawanan zuhud, lalawanan tajarrud, yaitu raghbah. Apabila orang cinta atau gemar kepada dunia, katuju lawan dunia, tasyghaluka, membimbangkan engkau, menyibukkan engkau, maaur-aur engkau. Nah, inya bila inya kita cinta lawan dunia, otomatis nang pertama dahulu hati kaganangan haja, hati kapingin. Imbah itu musti pulang kena awak mencari. Amma zahiruka, adapun zahir engkau sibuknya nah. Jadi sibuknya itu di awak dan di hati. Adapun zahirnya fabit talabi. Nah, itu nang pertama dahulu awak manuntut, arti manuntut mencari. Sibuk bila kita mencari dunia. Wa amma batinuka, adapun kesibukan di batin di dalam, fabil iradati, yaitu mahandaki, wa hadisin nafsi, yaitu bapandir hati seperti mamikirakan, merencanaakan macam-macam dah. Wa kilahuma, kaduduanya, baik nang di awak atau nang di hati, yamna'u anil ibadati, itu mencegah daripada ibadat. Awak sedang mencari dunia, kada kawa beribadat. Pikiran memikirakan dunia, kada sampurna ibadat. Fa innan nafsa wahidatun, karena diri kita sabubutingannya, awak sabubutingannya, hati sabubutingannya. Amun dipakai ka sini, kada kawa dipakai ka situ. Ini contohnya aja nah, ini pina rame misalnya manangkap anak iwak. Nah, ini misalnya, lalu kita kapingin, lalu tulak, ya kalau lah, kawalah ka majelis di sini, kada kawa, awak sabubutingannya pang. Ini ada orang nang rame lagi nih nah, menangkap anak iwak misalnya nah. An cuma musti kada kawa ka sini. Nang mana ka sini, musti tapaksa ai kada tatangkap anak iwak, iyalah. Dan kaya itu, kanapa nah? Karena awak sabubutingannya, jakanya awak dua, sabuting disuruh mangaji, sabuting tulak ka padang. Nah, kaya itu jua pulang hati. Ini nah, nang takana serius pian nih memperhatiakan kitab nih, mendangarakan pengajian nih, otomatis kada kawa mamikirakan nang lain. Tapi amun nang wayah ini nah pian mamikirakan anak iwak, bujuran nah kada mandangar pandiran ulun nene, walau awak di sini. Napa nah, inya hati sabubutingannya jua, ka mana perhatian kita, ka situlah terarah, nang kada taarahakan musti kada tapikirakan. Nah, jadi kesimpulannya, amun urang tuh nang di hatinya ibadah sudah, nang dipilihnya tadi bukan dunia, maka awaknya di dalam ibadah seperti menuntut ilmu, hatinya pun di dalam ibadah kawa dapat ilmu. Fa innan nafsa wahidatun, karena diri atau awak satu, wal qalba wahidun, hati pun satu jua. Jadi an-nafsu itu maksudnya awak, al-qalbu itu hati. Fa idza ishtaghala bi syai'in, maka apabila sibuk dengan sesuatu, bimbang dengan sesuatu, inqata'a an diddihi, maka terputuslah daripada lalawanannya. Kada kawa kita manggawi nang sabuting, kada kawa maurus nang sabutingnya. Nah, lalu amunnya kita tahu kaya itu kan aturannya tadi, tinggal kita ini disuruh memilih. Handak memilih dunia ah, handak memilih ibadat kah? Nah, kaya itu tah. Handak memilih dunia, handak memilih ibadat kah? Jawabannya musti kita amun pintar, amun baakal, musti memilih ibadat. Karena apabila kita memilih ibadat, kita akan mendapatakan akhirat. Apabila kita memilih dunia, meninggalakan ibadat, maka kita akan luput akhirat. Jadi seandainya dapat jua dunia, ya tu rugi karena nang kita dapatakan kada banyak dan kada lawas. Sementara akhirat luput, rugi jadinya. Itu seandainya jua dapat dah. Padahal kada tantu pulang dah. Nah, amunnya kita memilih akhirat, ya boleh jadilah, boleh jadi kita kada dapat dunia, kada banyak kaya urang. Tetapi kena akhirat dapat jauh lebih nyaman, jauh lebih kekal. Nah, kaya itu aja. Kada kawa takumpul kaduanya. Wa inna masalad dunya wal akhirati. Karena sesungguhnya, dan sesungguhnya perumpamaan dunia dan akhirat itu kamasalid darrataini atau durrataini. Adalah seperti dua orang perempuan nang bamadu. Nah, kaya ini. Durratain itu artinya dua orang perempuan nang bamadu, artinya lakinya saikung, bininya dua. In ardaita ihdahuma, apabila kamu menyenangkan salah satu daripada kaduanya. Kita handak menyenangakan hati nang ini, nang saikung, barang aja nang tuha kah, bini nang anum kah. Askhatta al-ukhra, niscaya kamu membencikan akan nang saikung lagi, sarik nang saikung. Ini misal tu lah, nang bini tuha memasakakan, nang bini anum memasakakan, lalu menyurung sama-sama di hadapan nah. Lalu kita rasani kaduanya. Lalu ujar nang bini nang badua ini, "Mana nyamannya masakan kami nih? Siapa nah? Pian diwan juri." Lalu amun kita padahakan nyaman masakan bini tuha, kada paparakan ja kita. Sarik kena nang bini anum. Amun padahakan nyaman nang bini anum, nang bini tuha kena merangut. Tu kisah masakan, dikiasakan haja nang lain-lain, napa apakah? Mana, barang haja, napa apakah lagi kulir ulun manarusakan lagi. Tasarah pian haja, silahakan mamikirakan masing-masing tah. Walhasil kada kawa. Iya, nang tapaksa bakaramput, sama haja, ujar kaya itu tuh, ulun tuh, padahal karamput tah. Karena sabujurannya ada nang lebih daripada nang ini, ada kalabihannya ini ada. Cuma amunnya kita mamuji nang ini, nah ini kena mahinaakan tah. Pian jar nang saikung, pian sayang lawan ulun nah, ujar nang bini anum nah. Sayang lawan bini tuha tu, oh, sayang lawan ikam banar, ujar nang laki nih. Pas nang bini tuha kadada. Kaitu pulang sakalinya tah, waktu bini tuha batakun, pian ni sayang lawan ulun nah, sayang lawan bini anum, sayang lawan ikam, ikam ni bini tadahulu salawasan, artinya cinta pertama, ujar lah itu. Imbah itu datang inya badudua, ayo nah bujur-bujur jua nah, kami tadi bapandir ujar-ujar kaka ni ja, artinya nang bini tuha sayang lawan sidin, tapi waktu lawan ulun samalam pian bapadah sayang lawan ulun, ayo bujur-bujur nah. Nah inya badudua bahadapan, iya ta, nang sayang semuanya ja kaya itu ta. Tapaksa lagu taman kanak-kanak pulang kaluar. Nah, apa cagar dijinjitnya sabalah saurang talinga. Nah, tapaksa bakaramput tadi ta. Jadi kan itu bandingan lah, nang ini bukan masalah handak maurusi urang bamadu kada pang kaitu tah. Ini perumpamaan banar aja nah. Dunia lawan akhirat nang sadang kita umpamaakan ini nang kada perlu kisah nang babini, bahkan bukan urusan lalakian bibinian ini, siapa haja tah. Apabila kita mamilih dunia, otomatis akhirat kada tapi taurus. Apabila kita mautamaakan akhirat, otomatis dunia kada tapi taurus. Kaitu tinggal kita mamilih nang mana nang kita utamaakan dan nang mana nang kita nomor duaakan, nang kita kalahakan. Kaya itu. Nah, lalu Apabila sudah tahu kaya itu, jangan ada ragu-ragu lagi, tegas-tegas saja sudah, utamakan akhirat, kalahakan dunia. Amun handak untung. Kaya itu aja sudah tuh, kada perlu nang disuruh bapikir-bapikir lagi, jawabannya dipadahakan aja sudah. Nah, nang untung urang nang mautamakan akhirat, mangalahakan dunia. Kanapa maka sampai kaya itu? Karena memang disuruh kaya itu. Nabi menyuruh, "Wa asiru ma yabqa ala ma yafna," jar Nabi, utamaakan nang kakal, jangan sampai mautamakan nang binasa. Nyata banar, bagus nang awit daripada nang cagar hancur, sudah murah pulang, kada kakal pulang, nang ini larang kakal pulang, itu kada pintar amun urang mamilih nang salagi murah, salagi lakas hancur. Jaka kaya nukar baju kah? Ini jar urang baju dua buting nah, haraganya sama, sama haja haraganya. Ada nang ini kuat, tabagus, ada nang ini salagi kada bagus, lakas banar rabit pulang. Uma, manukar nang ini kada pintar ngarannya. Handak mamilih bini kaya itu jua, sama haja haraganya, jujurannya sama. Nang ini tuha banar sudah, parak mati, banyak panyakit. Nang ini anum, gagah pulang, sihat. Musti kita mamilih nang anum, nang sihat ini, ya kalo. Taawit cagarnya, tabagus, taawit pulang nang ini, maharagu banar eh. Warisannya kadada jua pulang lah. Cuma kanapa kah manusia maka imbah sudah urusan dunia nih, bujuran tuh nang terbanyak mautamakan dunia. Sedikit daripada manusia nang mautamakan akhirat. Amun nang kaya contoh-contoh tadi paham haja barataan. Imbahnya sudah urusan dunia lawan akhirat, itu banyak mautamakan dunia daripada akhirat. Buktinya di dalam Quran jua, "Bal tu'sirunal hayatad dunya." Nah, amun mamandang di situ mudah kaya barataan. Aslinya atau sifat manusia, bal tu'siruna. Tu'siruna tu barataan ikam kaya itu ta. Itu jamak muzakkar salim, artinya jamak muzakkar salim. Itu barataan tu bal tu'siruna. Kalian ini lebih mautamaakan dunia daripada akhirat. Padahal dipadahkan, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Padahal akhirat itu pertama lebih baik, nang kadua lebih kekal. Yang dua macam itu nah, lebih baik, lebih kekal. Ini kada baik, kada kekal. Napa maka diutamaakan nang kada baik, nang kada kekal? Ada es batu. Es batu kaya ganggam. Ada berlian kaya ganggam. Mau benar-benar aku kada tahu berapa karat kah kaya ganggam. Cuma maksudnya ganggam tu lah macam-macam tu lah. Ganggam tu kada nang ganggam ikam haja pang. Tikus ada jua baisian ganggam. Cacak ada jua baisian ganggam. Ganggam siapa-siapa kah? Atau kaya kapala aja, kaya itu tuh, kapala tuh macam-macam, kapala samut halus aja. Nang pertama dahulu cahayanya aja dah sudah lain, jauh lebih baik cahaya berlian. Haraganya pang nyata banar, nang ini 1.000 rupiah, ada nang ini berapa miliar haraganya. Adapun nang murah, nang kada bercahaya ini pulang, satumat hilang, satumat jadi banyu, satumat lunuh. Ada nang ini berlian adalah abadi. Diamond is forever. Bahasa Inggris tuh. Mamilih nang mana? Kaya itu, musti kita kada parlu bapikir lagi, aku handak istikharah dahulu aja. Bungul bila istikharah. Inya nang istikharah tu nang ragu-ragu, ya kalo lah, ini maka ragu-ragu mamilih lah. Disuruh urang pilih nang itu, nang mana handak, musti kita mamilih. Musti mamilih berlian. An kaya itu ta, paham haja sudah nah. Nah, kaya itulah supaya kita makin jelas nih dunia tu lawan akhirat. Akhirat itu wal akhiratu khairun wa abqa. Dua ini aja dah. Ujar Imam Ghazali itulah, seandainya, ujar sidin itulah, akhirat itu lebih baik dunia. Seandainya dibalik aja sudah toh. Di akhirat tuh kada sebaik dunia, tetapi sifatnya kekal. Akhirat, dunia itu liwar baiknya, jauh lebih baik pada akhirat, tetapi kada kekal. Ini kita ambil sabuting sifat aja dah. Nang ini baik, tapi kada kekal. Nang ini kurang baik, tapi kekal. Itu seharusnya kita memilih nang kekal. Itu amun urang baakal, itu amun kita menggunakan akal, itu amun urang pintar. Ini nah saling bagusan rupa. Tapi bapanyakit awaknya satumat mati. Ada nang ini sederhana aja, tapi sihat. Ya, pian hakun nang mana, awak kita aja nah. Jakanya misalnya ada batamu lawan jin butul, nah, ujar jin butul, ikam handak bagus rupa, tapi satumat mati. Rupa sederhana aja, tapi sihat, kada bapanyakit, panjang umur, kita mamilih panjang umur tapi sihat. Atau ini mobil mewah, mau dibari, cuma lakas hancur. Nah, ada ini mobil biasa aja, tapi awet. Mesti kita mamilih kaya itu ya, gedung ini bagus banar, tapi satumat runtuh. Ada nang ini sederhana aja, tapi tahan gempa. Mesti urang mamilih nang sederhana tapi awet. Nah, sekarang ini salagi lebih baik, salagi awet, maka kada handak aja lagi mamilih lah. Napa lagi alasannya, saudara-saudara? Iya, ini mamantapakan hati kita banar aja pang lah. Inya tujuan majelis ilmu ini kan supaya mudahan tabuka hidayah nah, supaya kita kada tapangaruh lagi lawan manusia kaya itu. Biarakan urang menyalahi dunia, biarakan. Aku lebih mengutamakan akhirat tuh nang dikehendaki kaya itu nah. Nah, lalu supaya tatambahan pulang, dunia ini nih pulang nih lah sudah ditantuakan Allah napa nang cagar bagian kita pasti dapat. Walau kita hati kita zuhud terhadap dunia, walau kita kada memikirakan lagi, walau kita kada menyasahi lagi, napa nang menjadi bagian kita daripada dunia pasti dapat kita. Urang nang bauyuh-uyuh menyasahi dunia kada dapat kecuali nang memang sudah bagiannya jua. Kalu ai tadi tu mangira bila inya kita balimat tadi, awak mancari, utak mamikirakan, hati mangganang, marancanaakan, lalu kena banyak pada nang kada kaya itu. Jawabannya sabujurannya kada. Coba lihat kaya urang nang siang malam bacari kah, ai tapi pina kada sugih-sugih, takuni ikam ni bahimat banar sampai kada sambahyang. Sampai bulan puasa kada puasa, napa ja kita maka kada sugih aja, napa jawabannya? Inya kadada rajaki ja kada kawa ai, mesti jawabannya itu. Jadi pahabisannya kesimpulannya napa? Kesimpulannya dasar rajaki jua ai. Arti rajaki itu napa? Barapa bagian kita nang sudah ditatapakan Allah. Lalu kaina kita malihat aja pulang urang-urang nang gawiannya baibadat, gawiannya maurusi ilmu. Kadang-kadang kita malihat hidupnya jauh lebih nyaman daripada nang tadi. Napa maka bisa kaya itu ja? Jawabannya rajakinya banyak. Walaupun kada mutlak pang itu, nang iyanya kembali kepada rajaki tah. Nah, adapun masalah nang di sini mamilih dunia akhirat ini modelnya kaya disarahakan lawan kita, kita handak mamilih nang mana, nang mana handak kita makan di sini makamnya, kadudukannya, syariat ngarannya. Jadi kalau urusan rajaki itu wajib kita kembali kepada hakikat makalahan. Kalau sudah urusan ibadah itu jelas banar tuh kadada urang dapat pahala nang kada digawinya. Kadada urang disiksa bukan karena dosanya. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Kada mau si A nang sambahyang lalu si B nang apa, ditulis pahalanya gasan si B, itu kada mau, itu ngarannya salah tulis, malaikatnya kada pintar amun ada nang kaya itu. Atau nang si A menggawi maksiat sakalinya tatulis di buku si B dosanya, itu kada mungkin terjadi kaya itu. Atau kada sambahyang ditulis sambahyang, atau sambahyang kada tatulis, kadada kaya itu. Itu arti wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Adapun di dunia kada kaya itu. Coba kita lihat, ada nang tuhuk bacari, tuhuk maharagu, sakalinya maling nang menikmati hasilnya, ada kada? Rancak aja kalo lah. Bahkan kita di rumah tangga aja tuh, abah nang tuhuk bacari mamakani sarumahan. Ini memang ngaran rajaki sudah ditantapakan itu kada mesti harus dicari, kada mesti harus diselesai. Rancak aja kita nang kita cari kada kita makan, rancak aja nang kita makan kada kita cari. Tuhuk bacari tadi dibawakan ai ka rumah hasilnya. Sakali sampai ka rumah pian tadi ja disaru anu, disaru urang. An kaina imbah baisa nih, handak maanu. An balaluan nang dimakan berarti nang kada dicari, nang dicari mun kaya itu ja habisakan ai. Nang kubawa nih, aku kaina handak saruan aja. Lalu dihabisakan sakalinya wajik. Ya, paksa nang babulik ya kalo lah, maungkap pulang lah. Ini dasar habis bandaran dibawa tu tudung lah. Mana inya jar, makanan habis sudah, pian suruh habisakan kalu tadi. Napa jar pian kada katuju iwaknya di situ jar, maka mancari nang sini pulang, wajib baiwak lah bungul jar Palui. Nah, ya tuh. Sarik Palui lawan anak. Wa inna masalad dunya wal akhirati kamasalid durrataini. Bahwasanya perumpamaan dunia dan akhirat itu seperti perumpamaan dua orang perempuan yang bamadu. In ardhaita ihdahuma, apabila kamu menyenangkan salah satu daripada keduanya, askhattal ukhra, kamu akan menjadikan benci yang satunya lagi. Wa innahuma kal masyriqi wal maghrib. Perumpamaan nang kedua antara dunia lawan akhirat itu adalah seperti timur dan barat. Biqadri ma tamilu ila ahadihima a'radta 'anil akhari. Biqadri ma tamilu ila ahadihima, sekadar kamu berpaling kepada salah satu daripada keduanya, a'radta 'anil akhari, maka membelakanglah kamu daripada yang lainnya. Bila kita menghadap ka hulu, tabalakangi hilir. Salangkah baparak ka hulu, sajauh, salangkah bajauh daripada hilir, kaya itu aja tah. Ya kalu lah timur lawan barat tah. Amma syughluha fi zahiri. Nah, lalu pulang penjelasan, adapun kesibukan menyibukkannya oleh dunia pada zahir, pada awak kita. Faqad ruwina, dan telah kami rawa. Ruwina jua. Maka telah diriwayatkan kepada kami, an Abi Darda'i radhiyallahu anhu annahu qal, daripada Sayyidina Abu Darda, sahabat Nabi, sidin berkata, ujar Sayyidina Abu Darda, zawaltu, arti zawaltu, aku berusaha sungguh-sungguh, an ajma'a, bahwa aku mengumpulkan, bainal ibadati wat tijarah, aku handak beribadat bahimat, tatapi handak jua badagang bahimat. Nang kada tahu burit kapala cagar tu baibadat, tapi bacari kada tahu burit kapala jua. Falam yajtami'a, sakalinya kada mau bakumpul. Imbahnya sudah disusun jadwal, nah, disusun jadwal ibadah. Mulai bangun guring ini, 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 wiritan kena sampai subuh, tuntung basubuh ini, ini, wiritan sampai tarbit matahari. Mulai tarbit matahari sampai waktu isyraq, sampai waktu duha ini, ini, ini. Kaina qailulah jam sakian, kaitu. Sebelum zuhur ini, sesudah zuhur, imbah asar, kaitu, sasala magrib isya ini. Bangun malam jam sakian, kaina sambahyang ini, ini digawi, wiritan nang lain, kaitu, membaca dalail wahini, membaca burdah wahini, membaca ini. Sakalinya imbah itu lalu diulah pulang jadwal sabuting. Mulai bangun guring sudah manyiapakan dagangan. Sebelum subuh buka toko sudah, misal kaitu tuh, atau napa-apakah lagi, kada kawa, sakalinya awaknya kada mayu. Sabubutingannya. Nah, jadi kada kawa, sudah jar sidin, aku handak maatur tu nang supaya kawa sama cangkal, nang badagang cangkal jua, baibadat cangkal jua, kada kawa. Itu mah ini kada manyambati barataan pang. Sayyidina Abu Darda nang kada kawa, bulih jadi nang lain ada nang kawa, berarti taharat pada Sayyidina Abu Darda, kaitu tuh, ya kalu lah. Sayyidina Abu Darda ini sahabat Nabi, jadi mun ada nang kawa harat pada sahabat Nabi, itu pang artinya tah. Inya baru parasa banar aja kawa, aku kawa aja, parasa kawa. Ini sahabat Nabi nih, Sayyidina Abu Darda ini mamilih pahabisannya tajarrud daripada dunia, tajrid, mairingi Rasulullah aja, bahkan baibadat, manuntut ilmu, gawian diulahakan rumah asrama di balakang rumah Rasulullah nang disebut Suffah. Nang dari situlah ada istilah rubat. Di situlah ada istilah rubat. Tempat orang-orang mangaji, manuntut ilmu, kada umpatan maurusi dunia. Nah, cuma tantunya hidup sederhana. Napa nang dimakan Nabi, diatari Nabi, itulah jua nang umpat dimakan. Sayyidina Abu Darda di antaranya, nang lainnya lagi Salman Al-Farisi ngarannya, kemudian Sayyidina Abu Hurairah, Abi Dzar Al-Ghifari, itu tokoh-tokoh nang utamanya kah, nang buhan katua asramanya nah. Insya Allah tuh kayaknya kita di sini nih rancana tuh kaya itu tah. Makanya dingarani rubat sudah di sini nih, rancana nih di sini gawiannya nih kakanakan khususnya nih nang gasan manuntut ilmu lawan baibadat aja. Lalu nang lain-lain ai kena mamikirakan tu kuitannya, kaluarganya, atau nang maungkusi, dipasani ikam nak ai kada usah umpat bapikir masalah dunia, mangaji aja dahulu sampai alim, baibadat aja dahulu sampai manjadi urang saleh kaya itu tah. Nya kada kawa pang barataan, kena pahabisannya lah nang tajarrud daripada dunia ni kada kawa barataan, lalu tinggal kaina kita babagi. Jadi bahari tu lah ada kaya itu tuh, ada urang nang tajarrud ini tadi, arti tajarrud tadi paham ja kalo sudah lah, melepaskan diri daripada urusan dunia, gawiannya ilmu lawan ibadat. Ada kaya itu. Jadi di mana haja ada nabi kaya itu tah, inya duduk di hadapan nabi umpat mandangarakan nasihat-nasihat nabi. Kena nabi baibadat napa haja tah, amalan-amalan. Lalu nabi batakun, lalu nabi batakun lawan urang ini, ikam ni jar nabi rajin banar manuntut ilmu, rajin banar baibadat kaya itu. Gasan pamakan ikam datang di mana? Nang ikam makan napa? Ujarnya, ulun ada baisian KK. Ujar si lalakian nang nih, pamuda ini, ulun ada baisian KK, cuma kada baabah, kada bauma lagi pang. Cuma ada KK, ujar KK, ikam ayu umpati aja lawan Rasulullah situ mangaji. Umpat aja baibadat. Masalah makan jangan dipikirakan, biar aku aja nang bacari saikung. Nah, jadi kasimanya saikung barang nang baibadat kaya itu, saikung kada kawa, amun badudua kada kawa. Nah, lalu napa ujar Nabi, KK ikam itu kada kalah kaina pahalanya lawan ikam. Kan kaya itu tah. KK ikam itu kaina surganya kada kalah lawan ikam. Nah, jadi kaya itulah kaina kita tah. Kita nih sudah kada kawa baibadat bahimat, kada kawa mangaji bahimat, kada kawa sampai jadi urang alim, jadi urang nang bujur-bujur mutabaah lawan Rasulullah, atau kada kawa jadi pawaris nabi-nabi, kada sampurna, jauh banar lagi. Tapaksa sudah bacari saikung barang anak nang dijadiakan khusus dan jangan disuruh lawan dunia. Amunnya kawa tadi tu, ayu nak ikam sudah baranai di pasantren haja sudah, mangaji sampai alim kena. Bahkan amunnya kawa sampai ka tuha salajur kada sarana, makam tajrid haja sudah sampai ka mati. Urusan ilmu lawan ibadah haja nang diurus. Nah, kaya itu, insya Allah tu nang maungkusi tu kaya itu tu dapat haja pahalanya. Nah, surganya sama haja kena, inya kada hakun kena dimasukakan ka surga. Kada hakun dimasukakan ka surga, ulun kada purun masuk surga, nang maungkusi bahari ulun manuntut ilmu baibadat ada, amun kada dibawa jua ini baimbai. Kaya itu kisahnya kena di akhirat tu, itu arti syafaat. Ya nang ujar Nabi tu, jarnya ada anak saikung barang nang alim, ini kena nang mambari syafaat lawan kaluarga, kadada anak, cucu barang, sapanya pupuan nih saikung nang alim, batuturuk ai nih, mamarina-mamarina nih maungkusi nang saikung, anakku kadada bakat sudah, jar nang kakanya. Anak ikam pinanya ding ai ada nang babakat, nah ayo kita sakulahakan ka pasantren, aku kaina maumpatakan, nukarakan kitab, aku maumpatakan bayar SPP-nya. Nah, lalu ada kaina saikung di antara cucu kai nah, nang 30 cucu nah. Kan anak lima misalnya tu lah. Cucu salawe tu berarti tu. 30 jadinya lawan anak, apa balum tambah minantu pulang, 35, saurang badua laki bini, 37. Saikung te nang ditunggal, dihususakan, kada usah diurusi dunia, kada usah disuruh mahirit sapi, suruh maharit rumput kada sarana. Mangaji aja, baibadat aja, mudahan nang saikung ini kan nang mambari syafaat kapada urang nang 36. An kaya itu tah. Cuma bahanu kada, bahanu kada, malah nang 36 ni mahinaakan. Sanapa ja ka pasantren, masa depan suram. Coba kaya anakku nih, barataan sarjana, barataan batawakal lawan pamarintah rajakinya. Nang kaya itu nang dianggap hebat tah. Nya nang batawakal lawan Allah Ta'ala bujur, nang mawarisi paninggalan Rasulullah nah, nang kita parhatiakan nah. Ya kada kawa barataan, sapalih barang kada kah, sapalih barang, munnya kawa barataan kauntungan. Nah, cuma ada aturannya nang kita arahakan ka agama tu, itu kaya itu mulai zaman Rasulullah nih, mulai zaman Sayyidina Abi Darda bahari tu kaya itu tah. Nah, urang-urang nang disuruh badiam di rubat tu ja nah, nang maurusi ilmu kaya itu jua pulang tah. Nang kada kawa jua, nah, mambantu barang. Kada kawa jua, aku kadada sudah anak, kadada cucu, pina kadada nah hakunnya. Nah, umpat mamparhatiakan barang, mudahan kaina inang di rubat tah, mambantu pambangunannya, mambantu macam-macam tah. Kaya sahabat lawan Rasulullah jua tah, masing-masing manjurung duit atau harta lawan Rasulullah tu gasan agama. Nah, nang didapat Rasulullah daripada urang-urang sugih tadilah nang dipakai gasan maungkusi nang di rubat tadi tah. Nah, cuma insya Allah tu bilanya kita hakun basatu kaya itu tu membangun agama kita nih, insya Allah tu barataan tu kadada nang sia-sia. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Sekecil apapun bantuan kita. Nah, jadi di sini nih kita rancanaakan kaya itu, cuma hanyar sabuah ini nah nang balum sampurna jua tuntungnya, rumah sabuah hanyar nah. Nah, insya Allah kena di higa-higa nih kita bangun lagi beberapa rumah, bahkan insya Allah kena di sebelah kirinya nih kena kita bangun pulang asramanya, kita bangun dapurnya. Nah, nang di sinilah kena siang malam tuh belajar, bahkan ulun merancanaakan kena urang luar kuitan-kuitannya sakali-sakali handak bamalam di sini, merasaakan jua umpat bawiritan, umpat manuntut ilmu, nang siang malam di sini sakali-kali, sabulan sakali kah umpat bamalam, ada kena disadiaakan gasan tamu. Marasa jadi santri nang sakali-sakali haja pang tapinya. Jadi takana hari libur misalnya tuh bamalam ai, jadi ada nih kena kita sadiaan model kaya panginapan dah kaya itu nah. Jadi umpat makan lawan santri, umpat marasaakan baibadatan, bawiritan kan disusun, alhamdulillah wiritannya kita sudah ditinggali guru kita. Nah, kitab-kitabnya sudah jua pulang dan basanad basambung sampai kapada pangarang barataan ilmu nang dilajarakan di sini. Kadada nang ambil tukar di toko dibacaakan, insya Allah kada usah umpatan kita nang kaya itu. Sudah ulun guru-gurunya dibawa sudah ka Martapura barataan minta ijazah supaya seluruh nang dibacaakan di sini baijazah, basanad, basambung kapada pangarang. Inya al-ilmul mu'tabar ma ittasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Nang pangarang-pangarang itu kada asal mangarang aja, tetapi mereka ada dasar ilmunya sampai ka Rasulullah. Jadi dahulu lah ulun dibawa guru-guru nih ka Martapura, ka wadah, ka rumah Buya Guru Sukri. Jadi ujar ulun, guru-guru di pesantren kami ini kada barataan tamat Darussalam. Cuma ulun handak maambil barkat supaya pian bari ijazah barataan sabagaimana guru-guru Darussalam. Ujar sidin, hanyar ini nah aku mambari ijazah, biasanya gasan Darussalam haja. Kada jua ulun handak supaya sakulahan kita babarkat jua maambil kurikulumnya, palajarannya, sanad kitabnya kaya di Darussalam, dan alhamdulillah sudah dibari sidin. Nah, jadi insya Allah sama di sini lawan Darussalam, langsung Guru Sukri Unus nang mambari saluruh ijazah kitab-kitabnya. Walaupun guru-gurunya tamasuk ulun sandiri kada pernah duduk, kada pernah jadi santri Darussalam kaya itu. Cuma sanadnya saluruh kitab-kitab Darussalam sudah dibari. Nah, dan dibacaakan jua pulang oleh sidin, saban butingan kitab dibacaakan walaupun tabarruk sadikit beberapa baris, diijazahakan sidin tu mulai awaliyahnya sampai aliyahnya sudah, alhamdulillah. Nah, lalu nang kita harapakan mudahan babarkat kaya itu aja ya kalo lah, mudahan babarkat kaya itu nah. Nang kita mambantu nih mudahan jadi amal jariah. Alhamdulillah itu nang samalam kita marancanakan 250 juta kurang labih gasan karamik itu sudah tercapai, bahkan sudah labihan, jadi tarima kasih barataan nah lah. Nah, kamudian mudahan ditarima Allah itu amal ibadah kita. Cuma kami masih manarima haja lagi kaya itu. Kada pang amun nang mamaksa banar tuh, cuma tatap dibuka sumbangan tiap hari Rabu di sini. Jadi bila ada handak bawakaf, handak manyumbang, silahkan aja, di muka itu ada aja kena nang tukang tarimaakan, karena kita akan tarus saja mambangun. Akan tarus kita bangun di sini. Walaupun ulun kadada batarget wayah apa hanyar tuntung, kada tahu. Bulih jadi anak kena manuntungakan, cucu manuntungakan ya Allah, atau buyut tuntungnya tah. Nang penting kita mamulai dahulu. Maharapakan tuntung tasarah Allah Ta'ala aja manuntungakannya, nang penting kita sebagai pandirinya, pamulaan partama kita mambangun di sini nah. Kena insya Allah menjadi amal jariah aja, sama aja lawan pian jua. Bulih jadi kada malihat kena tuntungnya, tapi insya Allah kita harapakan disambung oleh anak kita, disambung oleh cucu kita, kaya itu tah. Dan nang penting kena bila kita mati terus mangalir pahalanya ka kubur kita, itu nang kita harapakan tah. Nya amunnya mamandang ibadat kita, kita ni sudah pangulir tadahulu jua baibadat. Dan mudah-mudahan kena nang di sini tampat manuntut ilmu nang bermanfaat, tampat baibadat, banyak banar kada kawa dikisahakan lagi pahalanya, itu nang iyanya nang di kubur kita. Kiriman-kiriman nang utamanya nih, sangu kita kada tapi banyak jua, cuma paket ganal-ganal. Nah, iya am sudah ta. Maka barataan dapat itu, hebatnya tu lah. Kada nang dibagi-bagi pulang tuh, sama saapa urang baibadat di sini, saapa pahalanya, saitulah kita nang umpat mambantu dapat untungnya di situ tah. Itu nang sugih luar biasa kena tah. Itu nang di dalam kubur nang kada sampat minta bulikakan.